Inuugujoq. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Lars Emil Johansenip aalisarnermut naalakkersuisuutilluni Sovjetunioniusimasup isertortumik paasiniaasartuanit KGB-meersunit oqaloqateqartarsimanera sapaatip akunnerata siuliani saqqummiunneqarmat amerlasuunit tupaallaatigineqarpoq. Namminersornerullutilli oqartussanit pisortaasimasup Siumumilu allattaasimasup Kaj Kleistip tupaallaatiginngilaa. Kaj Kleisti Namminersornerullutik Oqartussani pisortaanikuuvoq. Taassuma saniatigut aamma partiimi Siumumi allattaanikuulluni. Lars Emil Johansenip Sovjetunionip aallartitaqarfianeersumik 70-ikkunni 80-ikkunnilu attaveqartarsimanera tupinnartussaqartinngilaa. Naamik, siornatigut aamma tusaarnikuugakku aammattaarlu kingornatigut aamma Folketingimi ilaasortarput Preben Lange aamma taamatut aamma attavigineqartarsimasoq. Nalunnginnakku imatut annertunerusumik tupaallaatiginngilara. Lars Emil Johansenip KGB-meersoq Vladimir Minin sisamarianngikkunik tallimariarluni nereqatigalugulu oqaloqatigisimallugu KNR-imit marlunngormat apersorneqarnermini nassuerutigaa. Ambassadørpassuit saaffiginnittarput. Kisianni taakkunani immaqa kimigiisernerpaalluni saaffiginnittarsimavoq, Sovjet ambassadiani pressesekretær Vladimir Minin. Namminersulerniarneq, USA-mut akeqqarsimaarneq, Thulemilu atomip nukinganik qaartartumik usilluni timmisartoq nakkartoq. Kaj Kleistip tamakkua eqqarsaatigalugit tupinnannginnerarpaa KGB-p, tassa Sovjetunionimi 1954-imiit 1991-imut naalagaaffiup politiivisa isertortumik paasiniaasartuisa Kalaallit Nunaat pillugu paasiniaasarsimanerat. Tupinnanngilaq aappaatigut soorunami russit taamatut aamma namminneerlutik paasiniaassappata ilumut qanoq nunatsinni eqqarsartoqarnersoq pillugu soorunami aamma annertunerusumik namminneq aamma qularnanngitsumik sunniuteqarsinnaanertik misissorlugu aallartissimassavaat, soorlu kingornatigut aamma Kinamiut taamaaliortut. Kaj Kleistip oqaluttuaraa inuusuttuullutik USA-p iliuuserisartagai assigiinngitsut sunnertiffigisarsimallugit. Taamaattumik aamma naalagaaffissuit allat soqutiginnippata soorunami aamma eqqumaffigineqarnissaat tupiginngilara, Folketingimi ilaasortatta ingerlassimappassuit. Taamani Sovjetunionip politikkikkut ingerlatseriaasiat kommunisme Kalaallit Nunaata ingerlatseriaasianut sanilliullugu sakkortusinnaavoq. Taamatut ingerlatsisunik suleqateqarnissaq kajumigisimannavianngikkipput Kaj Kleist isumaqarpoq. Soorunami Sovjetunionip taamatut saaffiginninnera quersaarnalaarsinnaavoq tassami nunanut allaninngaanniit pissaanilissuit tamakku aamma nunarput soqutigineqarluarluni qanoq siunissami inissisimanera eqqarsaatigalugu aamma russit ilanngussinnaasimammassuk nunarput tiguagassatut. Taamaakkaluartoq Lars Emil Johansenip Sovjetunionip aallartitaqarfianeersumik naapitaqartarsimanera pissusissamisoorsoraa. Politikkikkummi qinikkatut tamakku suliassanut ilaaginnartut oqaatigaa. Eqqaamaqqissaanngilara, qanoq oqassuunga, ataatsimut isigalugu taamatut qaaqqusaasarnerani immaqa taamaallaat uanga eqqarsaatigisarsimavara pissusissamisuuginnartoq, qinigaalluni taamatut qaaqqusaagami, gaangami, pissutsinik nassuiaartorluni aamma oqaloqatiginnikkiartorluni qaaqqusaasarsimappat. Kujataani ukiumut nannutassiissutit sisamaasut ikinnerpaamik qulinut amerlineqarnissaat kiisalu savaateqarfinnut inoqarfinnullu nannut qaninngoortut qimaatinniaqqaarnagit ingerlaannaq toqunneqartarnissaanik siunnersuutip Inatsisartut ukiakkut ataatsimiinnerani aalajangiiffigissavaat. Inatsisartuni ilaasortat uku Kujataaneersut marluk Mariane Paviasen Jensen aamma Anders Olsen Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni nannut pillugit tamarmik assigiinngitsunik siunnersuuteqarput. Nanoq illoqarfimmut savaateqarfimmulluunniit qaninngoorpat qinnuteqaqqaanngikkaluarluni ingerlaannaq toqunneqartarnissaanik Inatsisartuni ilaasortaq Inuit Ataqatigiinneersoq Mariane Paviasen Jensen siunnersuuteqarpoq. Illoqarfinni ulorianartorsiortitsisarami tassa toquttariaannaasutut uanga isigivara. Ukioq manna aallartilaaginnartoq siullermik Qaqortumi nanoq una anginngitsoq. Illoqarfikkoortoq ullaakkut suliartukaasunut tupatsitsivoq. Tamatuma kingorna savaateqarfimmi saqqaani nanoq una qimaatinniarneqaraluarluni allaat ima inunnut qanillitigisinnaasimavoq. Ungallu iluanukarsimappat immaqalu illu eqqaanukarsimappat sava inaata eqqaanukarsimappat tassa toqunneqarniarlugu eqqarsartaaseq. Kisianni unga qaqullunnut ingerlappat, ungasiarluni takusinnaagaanni tassa ingerlasinnaavoq taanna uanga eqqarsartaaseq ajunngilaq ininnut qanillatsinngippat ajunngilaq. Mariane Paviasen Jensen nanoq inunnut ulorianartuusoq isumaqarpoq. Ja, tassami nanoq qaasuttuuvoq, inimut toqutsisinnaavoq. Taamaammat inuit illersorniarneqartariaqarput. Inatsisartuni ilaasortaq Siumumeersoq Anders Olsen aatsaat inuulillaramili Nanortallip illoqarfiatigoortumik pingajoqqanik ukioq manna takusimasoq Kujataani nannutassat maanna sisamaasut ikinnerpaamik qulinngortinneqarnissaanik siunnersuuteqarpoq. Taakkua nannutassat sisamat, uanga isumaqarama ikippallaarujussuartut aammalu taamatut assinganik taqqavani piniartut innuttaasut allallu aamma isumasioqarnerini taakkua pisassat sisamaannaaneri ikippallaarujussuarmata. Tunumi nunattalu Kujataani piniartut ataatsimoortillugit ukiumut 64-inik maanna nannuttassinneqartarput. Ittoqqortoormiini 35, Tasiilap eqqaani 25, nunattalu Kujataani sisamat. Kujataani pisassat Anders Olsenip sullugai. Pisassat sisamat taamatut pisassiisimaneq taama ikitsigisinik taanna inissisimaniivinngilaq uanga isumaga naapertorlugu taamaammat amerlanerungaatsiartariaqarput pisassat tunniunneqartartut eqqarsaatigalugit. Mariane Paviasen Jensen aamma neriuuteqarpoq. Nannummik pisaqartup tamaat pisinnaagaa taavalu neqaa agguaallugu pisinnaagaa angerusunnartorujussuuvoq. Tunumi Kujataanilu nannut pillugit 2014-imiit siorna ilanngullugu annertuumik misissuisoqartoq piniarnermut naalakkersuisoq Kim Kielsen akissummini allappoq. Nalunaarusiaq taakku naalakkersuisunut apuunneqartinnagit nannuttassat nannullu pillugit siunnersuutip akuerineqarnissaanut itigartinneqarnissaanulluunniit naalakkersuisut maanna akissutissaqartinngilaat. Akiliisitsilluni piniartitsisinnaanermut soorlu umimmanniarnermi malittarisassat sukannernerulernissaannik naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuutaat Inatsisartuni marlunngormat siullermeerneqarpoq. Akiliisitsilluni piniartitsisinnaanermi ukiuni tallimani nunatsinni najugaqareersimanissamik siunnersuut Inatsisartuni partiit tamarmiusut ilalerpaat. Takornarianut akiliisitsilluni piniartitsisarnissamut akuerineqassagaanni maanna ukiuni marlunni nunatsinni najugaqareersimanissaq piumasaqaataasoq. Piniarneq aallaaniarneq. Ukiunut tallimanut sivitsorneqassasoq Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Tamanna Inatsisartuni siullermeerlugu ullumi oqaluuserineqarmat. Takornariartitsineq. Ukiamut aappassaanik pingajussaanillu oqaluuserineqannginnerani ataatsimiititaliami suliaqaqqinneqassasoq Inatsisartuni partiit tamarmik akuersissutigaat. Aaqqiissutissatut inuiaqatigiinnut. Akiliisitsilluni piniartitsisinnaanermut alliartortaarumasut nunatsinni piniarnermik piniariaatinillu misilittagaqartuullutillu ilisimannittuunissaat qulernaarumallugu inatsimmik allannguinissaq siunnersuutigineqartoq inatsimmi allannguutissatut siunnersuummi allaqqavoq. Takornarianut akiliisitsilluni piniartitsisarnissamut akuerineqassagaanni ukiuni tallimani nunatsinni najugaqarnissamik piumasaqaateqalernissap saniatigut aamma akuersissutitaarnissamut immikkut akuerineqarnissamut malitassat nutarterneqassasut. Tammajuitsisarsiortitsisunut piumasaqaammiit. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup Kim Kielsenip inatsisissatut siunnersuut saqqummiukkamiuk ilaatigut oqarpoq. Kiisalu aamma akuersissummik qinnuteqarnermi najugarisaq pillugu uppernarsaatit sukumiisumik aalajangersaavigineqarnissaat anguniagaavoq. Piniarneq aallaavigaarneq. Inatsimmi immikkut ittumik akuersisarnissami assersuutigalugu Kalaallit Nunanut allanut ilinniariarsimasut ukiuni kingullerni tallimani najugaqarnissamik piumasaqaammit allaanerusumik immikkut akuerineqarsinnaanissaat inatsisissami aamma allaqqavoq. Akiliisitsilluni piniartitsisinnaanermut inatsisissatut siunnersuut novembarip 15-ianni 21-anilu aappassaaneerneqarluni pingajussaaneerneqaruni januaarip aallaqqaataani 2025-mi atuutinneqalissaaq. Nunatsinni pilattaasartut isarussat teknologimik atortorissaarusikkat nutaaliat iluaqutigalugit pilaasinnaanngorput. Peter Hammondilu Danmarkimukanngikkaluarluni qaratsamigut suliaritippoq. Erseqqissaatigissavarput assit atorneqartut sakkortusinnaammata. Uku isarussat teknologiusut tassaapput nakorsat suliarinninnerminni nakorsanik allanik malinnaatitsillutik atorsinnaasaat. Peter Hammondilu nunatsinniit aallaqqaanngikkaluarluni misiliutaalluni qaratsamigut suliaritippoq. Assut iterama iluallappunga tamaani suliarisimammat. Iluallannaqaaq assorsuaq. Siulerlu pisiniarfimmiikkaluarput aqqusisussuunngitsoq. Peter Hammond aqquserngit siorna decembarimi quatseruttortut orluvoq niaqqumigullu tulluni. Tarrarsortereernermi kingorna qaratsamigut aanaartoorsimasoq paasineqarpoq. Siornatigut taama pisoqaraangat Danmarkimut suliaritikkiartortarput. Allatulli maanna aaqqiisoqarpoq. Taamaalilluni Nuummiit Danmarkimut aallaqqaanngikkaluarluni Nuummi Dronning Ingridip napparsimmavissuani suliarineqarpoq. Suliaritinnerali Danmarkimiit malinnaavigineqarluni. Og du kan også sætte fokus, du kan også zoome. Så trykker jeg her igen, ikke? Tassa taanna paasigakku imminut tupigiunngorpunga eqqarsaannarpunga. Immaqa aallartissinnaasimannginnaminnga taamatut suliareqaannga. Rigshospitalimi qaratsamik sianiutinillu pilattaasartut immikkoortortaqarfianni attaveqaataasoq isarussanillu pilersitseqataasoq Jeppe Lofert Haslund Vindingip isarussat nutaaliaasut atornissaat isumannaatsuunerarpaa. Peter Hammondimullu uteqqeriarutta. Suliaritinngitsiarnermini inunnit aalakoornasorineqartarpoq. Oqaluttuuppaanga tigummiinnavittarsimallunga silamiikkaangatta taavalu iperalaaraanga tassa sumut tamaanga aallaraalertarsimagama. Iperalaarlugulu una kanngusittarsimavunga inuit aalakoorsorisarsoralunga. Peter Hammondillu suliaritereernermi kingorna inuuneq sungiusimasani atiartoqqilerpaa. Tassa ajorisassaanngilaq, ajunngilaq, maannakkut aamma nukittoriartorpunga, aamma pisunnera sukkatsikkiartorpoq, ilaa misiligartuartarakku anersaartupilullunga misiligartuarlunga tiguniataralunga pisuttarnera. Qiianngorneq. Nalunaaquttap qanga sungiusimasumut utertinneqarnissaa Inatsisartuni Siumup gruppiata siunnersuutigaa. Unalu qaammat naalerpat nalunaaquttap akunnermik marlunnik kinguartinneqassasoq aasaaneranilu nalunaaquttap siuartinneqartarunnaarnissaa Siumup gruppiata ilanngullugu siunnersuutigaa. Nalunaaqutaq Inatsisartuni oqaluuserineqaqippoq. Nalunaaqutaq ullup qaammanganut maanna naleqqukkunnaarsimasoq. Nalunaaquttap Inatsisartuni Siumup gruppiani ilaasortat isumaqarput. Innuttaasut oqariartuutaat naalaarlugit Siumuminngaanniit nalunaaquttap UTC 3-mut utertinneqarnissaanik qaqitsinerput toqqammaveqarpoq. Siumup siunnersuutaa susassaqartunut tusarniaassutigineqarmat akissutit assigiinngillat. Ilaatigut piniartut sikusartumiittut ukiuunerani qaamarnissaa sivisuumik utaqqisariaqartaleraat kiisalu meeqqat kingusissukkut innartalernerat ullaakkullu makinnialuusaartarnerat artorsaatigineqartartoq. Meeqqerivinni. Nalunaaquttap kinguartittariaqarneranik isumaqataasut tunngavilersuutigaat. Taakkua Siumumiit tusaaniarneqarsimapput. Meeqqerivimmiittunulluunniit annertuumik sunniuteqarnerluttoq uagutsinnut oqariartuutigineqartarpoq. Aamma tusarniaanermi inuit 2700 siunnersuutitsinnut isumaqataasut aamma ilaatigut taamatut toqqammavilersuuteqarput. Akerlianik timersortartut ullup qaamanerata sivitsornera atorluarsinnaagamikku massakkut nalunaaquttap inissisimanera iluarusuutigaat. Kiisalu suliffeqarfiit nunanut allanut niueqateqarlutillu suleqateqartartut soorlu Air Greenland iluarusuppoq nalunaaquttap maanna inissisimanera pissutaalluni nunatta nalunaaqutaa Europap nalunaaqutaanut sanilliullugu akunnernik pingasuinnarnik kingulliulermat. Inatsisat siunnersuut Siumup gruppiata. Isummat assigiinnginnerat Naalakkersuisut maluginiarsimagaat Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede akissuteqarami oqarpoq. Nikitinneqarnerata kingorna qisuariaatit assigiinngisitaarsimapput. Ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Taamaammat suliaq peqqissaarullugu ingerlanneqartariaqartoq Múte Bourup Egede oqarpoq. Nalunaaquttap inissisimanera inuunitsinnut annertuumik pingaaruteqartumik inissisimavoq. Aalajangiinerup peqqissaartumik namminertumillu tunngaveqartariaqarnera pingaaruteqarluinnarpoq. Siumup siunnersuutaa Inatsisartuni inatsisiinut ataatsimiititaliamut ingerlateqqinneqarpoq. Atuarfiinussuk Nuummi atuarfissaq nutaaq qaammatit marluk matuma siornali naammassinissaa pilersaarutaagaluarpoq. Maannali suli naammasseqqajanngilaq. Tamannalu Kommuneqarfik Sermersooqmi borgmesterip Avaaq Olsenip ajuusaarutigaa. Nuummi atuartut ukiaanerani atuanngiffeqareerlutik ataasinngorpat atuariartoqqissapput. Unali Nuup Qeqqani atuarfik nutaaq suli atorneqarsinnaalernavianngilaq. Ikuallattoornissamummi illullu teknikkilersuutaanut atortut sanasunit suli suliarineqartut Kommuneqarfik Sermersooq tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Tamannalu borgmesterip Avaaraq Olsenip ajuusaarutigaa. Kinguaattoornerup malitsigisaanik ajornartorsiutaasinnaasut ajuusaarutigivagut, tamanna atuartunut, angajoqqaanut atuarfimmilu sulisussanut aammali peqatigiiffinnut eqaarsaartarfinnik allanillu atuisussanut sunnerneqartunut uggornarpoq. Atuarfiup atulersinneqarnissaata tungaanut Nuummi atuartut Atuarfik Ukaliusami Atuarfik Samuel Kleinschmidtimilu utaqqiisaasumik atuarput. Taakkunanilu atugassarititaasut pitsanngorsarnissaat kommunip sulissutigigaa Avaaraq Olsenip ilanngullugu tusagassiorfinnut nalunaarummi oqaatigaa. Kommunimilu pisortaanerup Ole Jacobsenip atuartut ukiaanerani atuanngiffeqareerlutik atuarfimmut nutaamut iserternissaat neriuutigisimagaluarpaa. Ukiaanerani atuartut atuanngiffeqarneranni ammarneqarnissaat neriuutigigaluaqaarput, ajoraluartumilli taamaattoqanngilaq. Atuarfiup inaarutaasumik akuersissutigineqannginnerani pissutsit assigiinngitsut inissinneqaqqaartariaqarput. Suliaq taanna tuaviuussinnaanngilluinnarparput. Naak atuarfiup naammassineqarnissaa kinguaattooqqagaluartoq Ole Jacobsenip atuarfiup nutaap piareernissaa qilanaarutigalugu ilanngullugu oqaatigaa. Atuarfiinussuk qaqugu atulersinneqarnissaa suli ilisimaneqanngitsoq Kommuneqarfik Sermersuup tusagassiorfinnut nalunaarutaani ilaatigut taama allaqqavoq. Issittormiut nipilersornikkut unammiuaarnerat Pan Arctic Vision 2024 nunatta kulturikkut illorsuani Katuami arfininngormat Siuliani ingerlanneqarmat ajugaasut nipilersoqatigiit pingasuusut maanna takusaqarfigissavagut. Pan Arctic Vision tassaavoq Issittumi Eurovisionitut aallakaatitassiaq. Pan Arctic Vision siorna siullerpaamik ingerlanneqarmat nunatsinneersut Nuvia ajugaapput. Ukioq manna Pan Arctic Vision 2024 Nuummi arfininngormat ingerlanneqarmat. Tassani nipilersoqatigiit qulit unammipput. Alaska, Yukon, Nunavut, Kalaallit Nunaat, Island, Savalimmiut, Norgep avannaa, Sverigep avannaa, Finlandip avannaa, kiisalu Ruslandimi Issittumeersut nunani allani nunasisimasut ukioq manna peqataapput. Qalipaatit takusartakkatit. Nunatsinniit peqataasoq Naja P. siulliulluni appimmat isiginnaariat qiamassaallualaavipput. Pan Arctic Vision 2024-mi nipilersoriaatit immikkoortut unammissutigineqartut pingasuupput. Siullermik nipilersuaq inuiaqatigiiussutsimik ersersitsilluartutut taaneqarsinnaasoq. Taassuma saniatigut inuiaqatigiinnik allannguerusuttutut taaneqarsinnaasoq kiisalu aamma nipilersuaq issittormiorpalaarluarnerpaatut taaneqarsinnaasoq unammissutigineqarput. Taakkunanilu ajugaasut takusaqarfigilaariartigit. Norgep avannaaneersup saamiusup Emil Karlsenip nipilersugaa una inuiaqatigiiussutsimut ersersitsilluarnerpaatut nalilerneqarluni ajugaasutut toqqarneqarpoq. Ruslandip issittortaaneersup nunanut allanut nuunnerup Ksenia Kumanip nipilersugaa una inuiaqatigiinnut allannguiniarpalaarnerpaatut nalilerneqarluni aamma ajugaatinneqarpoq. Taavalu naggueqatigut Nunavumeersut Eva aamma Angu torlussorlutik nipilersugaat issittormiorpalaarnerpaatut nalilerneqarluni aamma ajugaatinneqarpoq. Pan Arctic Vision 2024 naammassisimaleriarmat peqataasut nunaminnut angerlakaalereersimalerput. Nunatsinni aaqqissuunneqarnera iluatsilluartutut aaqqissuisummit nalilerneqarpoq. Kulturit assigiinngitsut naapinnerat. Katuami qassimiuarnermi misigisat qaangiussimalerput. Aaqqissuisorlu nunatsinniinnermini aamma misigisaqarluavippoq. It's the people. I think it's so exciting. Inuit Issittormiut naapinnissaat kulturiallu isumaqarpunga pissanganartuusoq. Kisianni aamma inooriaassaat qanimut takullugu nuannerluinnarpoq. Ilorrisimaarnarporlu. So it's just so nice. I've enjoyed that so much. Qalipaatit takusartakkatit uannut takutikkusukkaluarpatit. Nipilersorlutik unammisut isiginnaarluarneqarnerat nuannisaqatigiinnerallu aaqqissuisumiit iluarisimaarneqarpoq. I think the event was Aaqqissuussaq misigalugu tupinnaqaaq. Inuillu tusarnaariat nuannisarpaseqaat. Qisuariaataallu nuanneqaat. Ersaattaattut. Nuannattut. Isumaqarpunga nipilersortartut tamarmik pikkorilluinnartut. Nipilersorlutik unammiat ilaat nunaminnut sapaatiummalli angerlakaapput. Aaqqissuussarlu iluatsilluartoq oqaatigaat. I think so. I think so. Taamaalluinnarpoq. Kisianni ilaanni aaqqissuisuulluni oqaatigiuminaassinnaasarpoq. Kisianni neriuutigaara tusarnaariartut isiginnaartullu iluatsilluartutut isigigaat. Taamaattorli eqqumiitsuliortut tikeraat amerlanerpaat aatsaat siullermeertumik Kalaallit Nunaanniinnertik assut nuannarigaat nalunngilara. Pan Arctic Visioneqaqqilerpat isiginnaartut sumi nunamiissanersut aalajangerpaat. Nunavullu toqqarneqarmat aaqqissuisussat suleqatissarsiorlutik oqaloqateqallattaalereerput. And that's gonna be a long journey as well to see if we can make that happen there, you know. Suliassaqassaqaaq. Takussavarpullu tasamani piviusunngortissinnaanerlutigu. Nunavut ilisimasaqarfiullaanngilara tasamaniinnikuunngisaannarpunga. Taamaammat suliassaqarnassaqaaq iliuuseqarfigissavarpullu. Pan Arctic Vision aappaagu aaqqissuunneqalerpat oqaatigineqartutut Nunavummi tassa Iqalunni pissasoq aaqqissuisut aamma oqaatigaat. Taavalu una angut nalunaaquttap akunnerpassui silaannakkut angalareerluni aqqutaanilu unnuisarniarluni Nuummiinnermini nuannisareerluni kiisami nunaminut tikissimalerpoq. Sinniakkumaan russit Issittoqarfianiit Norgep avannaanut nuunneq nunatsinneereerluni aqqut sukkanerpaaq atoraluarlugu angerlamut Kirkenesimut aqqut takinaavippaa. It's a flight. Mittarfinniinneq. Oslomi unnueqqaarlunga timmisartoq alla tassa timmisartut pingasut ilaaffigaakka. Вечная истина, новая, свежая, выгодно смотрится новый имплант. Sinniakkumaanip nipilersugaa The Rule of Two Worldsimik ateqartoq inuiaqatigiinnut allannguiniarpalaarnerpaatut nalilerneqarluni ajugaasut pingajoraat. Russisullu erinarsorami paasineqarpallaanngitsorigami ajugaanini tupaallaatigaa. I was surprised because it's Russian language. Tupaallaatigeqaara. Russisummi erinarsorpunga. Inuit paasinnissinnaasut ikittuararsuugunarput. Uku russit isiginnaartut eqqaassanngikkaanni. Kisianni ilimagaara takutitsinera inuiaqatigiinnut allannguiniarpalaarnerpaatut takutitsisimassasoq. Russisuinnarlu erinarsorluni ajugaanini kisiat tupaallaatiginngilaa. It's very flattering because I haven't performed for 3 years, and for me, Tulluusimaaqaanga. Ukiummi pingasut nipilersorlunga takutitsinikuunngilanga. Ukiut pingasut scenemiinnikuunani aamma pissanganaqaaq. Ukiunilu taakkunani aamma sungiusarsimanngilanga nalusimavara qanoq periuseqassanerlunga. Scenemiinnini assut pissanganartorsiorpunga. Nunatsinniinnerminilu suut maluginiarsimanerai aperaarput. People. That's number one. Siullertut inuit assut tikilluaqquneqarlunga tapersersorneqarlungalu misigaanga. Aammalu malugisinnaavara inuit naapittakkakka amerlasuut ikiuukkumatorujussuusut. Aamma Kalaallit Nunaanni inuit naapitakka amerlasuut uummatikkut qamuuna misigissuteqartorujussuupput. KNR-ip arfininngormat siuliani aallakaatitaa takusimanngikkukku YouTubekkut Pan Arctic Vision 2024 allallugu nassaariarlugu isiginnaarsinnaavat. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruukkut ilanngutassiaasimasut ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.